Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa fis sabil. In kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Wa'lamu lan ngertiya sira kabeh annama ghanimtum. Wa'lamu lan ngertiya sira kabeh annama ing sak temene perkara. Ghanimtum kang jarah sira kabeh utawa kang entuk ghanimah sira kabeh. Hasil jarahan, hasil. Aqattum tegese ngalap sira kabeh. Oleh ngalap minal kufari saking pira-pira wong kafir. Oleh njupuk oleh ngalap kohron kelawan maksa, kelawan kepeksa maksudnya napa? Kelawan maksa. Annama ing sak temene perkara ghanintum kang jarah sira kabeh minse ing saking apa wae. Fa anna lillahi mongko sak temene iku berhak kedue apa? Humusahu apa seperlimane maghanintum. Ya'muru perintah sapa Allah fihi ing dalam ikilah humus bima lan perkara sak kang ngersakno sapa Allah. Walir rasul lan ghanimah niku kedue bagiane rasul. Rasul gentuk jatah. Walidil qurba lan kedue kerabate Nabi. Para batin Nabi tegese kerabate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Bani Hashim saking Bani Hashim wa Bani Muthalib lan Bani Muthalib. Wal yatama lan berhak nah kanggo cacah yatim. Atfalil muslimin tegese pira-pira bayine wong Islam. Alladzina rupane atfal halaka ingkang rusak sapa abahum ingkang mati sapa abahum pira-pira bapake atfalul muslimin. Wa hale utawi atfal iku fuqara iku pira-pira sing fakir. Wal masakin lan pira-pira miskin zawil hajati tegese kang duweni hajat minal muslimina sing pira-pira Islam. Wa ibnu sabili lan ibnu sabil. Wong sing perjalanan al-munqati tegese wong sing putus sisa parihi ing dalem lungane ibnu sabil minal muslimina saking pira-pira Islam. Ayat takiku tegese berhak utawa ngekati ku ing manggon sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal asnafu lan pira-pira kelompok al-asbatu ingkang papat. Alama ngatasi perkara kana kang ana sapa kanjeng Nabi iku yuqsimu sangka kata taksim yuqsimu iku bagi sapa nabi ku ing mak. Min anna likulli khamsin al-khumsa. Saengking sak temene saben-saben kedue kelompok 5 al-khumsan untuk 1/5. Walak matu te 1/5 al-arbatu ingkang papat al-baqiyatu ingkang kari kula goni nyina gedhe wong sing melok perang niku sing derek terlibat perang. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ku amantum iman sira kabeh billahi lan Allah. Fa'lamu mongko ngerti sira kabeh dalika mengkono-mengkono ikilah taksimul ghanimah napa pembagian ghanimah. Wa malam iman kelawan perkara. Adun te jawu mayu diatapno ala billahi ngatasé dawuh billahi. Wa malan iman kelawan perkara anzalna kang nurono sapa ingsun ala abdina ing atase kawula kita rupane Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal malaikati saking malaikat wal ayati lan pira-pira ayat. Yaumal furqani ing dalem dinane perang Furqan. Yauma Badrin tegese ing dalem perang Badar. Diarani Furqan dina sing bedakno al-fariqi tegese dina sing bedakno yaumal fariq. Tegese dina sing bedakno benal haqi antarane barang hak wal batil lan barang batil. Rupane yaumal taqal jam'an ing dalem dinane ketemu sapa al jami'ane sapa dua kelompok. Ai muslimun tegese pira-pira wong Islam wal kufar lan pira-pira wong kafir. Wallahu ta'ala ala kulli shay'in ing atase saben-saben perkara iku dirun dudat sing kuwasa. Pamin bulan itu tengah-tengah saya nasrukum muntai nulungi sira kabeh ma'atilatikum sertane sithike sira kabeh iso nulungi kowe badal sithik wa kasrotihim sertane akeh musuh wa kasrotihim sertane akeh kufar. Is antum nalikane te sira kabeh badalun te dawuh dadi badal min yauma saking dawuh yaumal furqan. Utai sira kabeh kainuna tetep kabeh bil udwati dunya kelawan lembah sing luwih parek ayil kurba tegese sing luwih parek minal Madinah di sang Madinah.
Wa yauti udwa bidom mil aini lan dumai ain wa kasri halan kasroi ain. Idwa utawa udwa. Iku janibul wadi, iku sisi lembah, sisi jurang. Wa hum halaiti kufar iku bila udwatil kuswa, ana lembah sing luwih adoh, iku dari luwih adoh minha sange Madinah. Tawarraq bu halaiti kafilah. Ayul iru dikse kafilah iku kainuna. Cara wong kuna manane rombongan pedagang kafilah. Iku tetep kabeh dimakan ing kelan tempat asfala kang luwih rendah minggum tindak sira kabeh. Mimma bayane sing perkara yalikan yang dinyo koma al-sahra ing laut. Walau tawa astum lah salaf tinggi. Umpama saling ancam-ancaman sira kabeh. Saling ancaman atau janji-janji sira kabeh. Antum ya sira kabeh wan nafiru lan pasukan perang. Nafir itu pasukan perangnya Abu Jahal. Dalam konteks perang Badar itu nafir itu pasukan perangnya Abu Jahal. Lil kita li krana perang, lah talak pun. Yaktine dadi beda. Jadi sulaya sira kabeh ilmi asing dalam pertemuan. Walakin liyaqul dia wa amrongkan mafula. Walakin jamaah tetapi ning ngumpulna sapa wa kumeng sira kabeh diwiri asin lan tanpa janjian. Liyak dia supaya gawe keputusan sapa Allah. Amron ing perkara. Karena kang ana apa amr iku mafulan iku wis den lakoni wis diputusno fi ilmi ing dalam ilmune Allah. Wa te amron kana makula ya wa te sing amron kana makula niku nasrul islam iku nulungi wong Islam wa mahkul kufri lan nglebur kekafiran. Terus niki dawuh pengiran dia lika man halaka am bayinatin fa'ala dzalika niku oleh nafsiri Imam Suyuti fa'ala dzalika nglampahi sapa Allah dzalika mengkono-mengkono ikilah nasrul islam wa mahkul kufri niku nolong Islam liya lika supaya dadi rusak ayak pura tegese dadi kafir sapa man wong. Halaka kang rusak sapa man an bayinatin sause roh bukti. Oleh kafir sause roh bukti kenabiane Nabi Muhammad. Ba'da hujjatin sause anane hujjah. Hujjah ilmiah maksudnya argumentasi ilmiah. Zahiratin ingkang bener. Qomat kang jumeneng apa hujjah zahirah alaihi ing atase ikilah wong. Waliya utawi hujjah dzahira iku nasrul mukminin iku nulung wong mukmin ma'akil lati sertane sidike mukmin ditulungi alal jaisi ngalahno tentara al-katsiri ingkang akeh wa yahya man hayya am bayina wa yahya lan urip ayu minat dadi iman sapa man wong hayya kang urip sapa man an bayinatin sause anane hujjah. Wa inna buhalan satemene Allah la sami'uni pinidat sing akeh idangeti ali untuk dat sing kersa. Uskur ilinga sira istiri kagum. Nalikane merokno kae sira. Kula terangno iki sing napa sing masalah wanita. Mengke masalah mimpi, sali masalah wanita kula terangaken. Terus di antara 5 hal ya. Niki rumakno. Di antara 5 hal yang Rasulullah itu mendapat keistimewaan saking pangeran, itu termasuk halal ghanimah. Ya, termasuk halal nopo ghanimah. Nabi nate dawuh ukti tu khamsan lam yuqahunna ahadun qabli. Termasuk umul kitab Fatihah. Tapi di antara yang disebut Nabi 5 itu termasuk wa ukhillat li al-gunaim walam takhil li ahadin qabli. Dan Nabi ning angkatanku iku ghanimah dadi halal. Padahal ghanimah selawase ra tau halal ning Nabi sedurunge aku. Niki rumakna tenan. Oh ini ojo jadi justifikasi kangge kiai-kiai kangge sing seneng proposal. Iku lho cerita bagaimana. Jadi rungokno secara ikhlas. Rungokno secara ikhlas. Ghanimah niku iku ra kemproh-kemprohan. Mulane wong darat ku nak darani Islam iku jaya lewat perang, ambek lewat garong. Nggih. Wong kiai ku nak mani ghanimah darat. Jadi donya garongan. Paham ya? Ra yo ra lucu wong donya garongan kok nggih to, bar perang babal kedua terus bariku musuhe mati, jarane dijupuk, ontane dijupuk. Wedokane dijupuk digoroken gua Ahmad iku. Wah, jorok banget to. Goni bar apa?
Mulane selawase nabi-nabi riyen ghanimah ku haram. Tapi ning era Nabi Muhammad luwih modern. Mulane ghanimah itu sesuatu yang halal murni biiznillah. Jadi halal itu murni langsung lisensi ke pangeran. Mergo cara teori fikih mesti haram ya, mergo dunya karo. Lah kenapa menjadi halal ini sampean? Kenapa menjadi halal? Mergo bulit-bulitan itu. Jadi dunia nek bulit itu jadi barokah. Mergo agar sing haram nek bulit dadi napa? Halal. Lah sampean kok kok bulit Gus. Itu gampang ceritanya. Abu Jahal lu nak di duit 1 miliar. Iku nak ora mbok jarah sak usia Abu Jahal mati. Iku yo kok dienggo kekuatan yang merusak Islam lagi. Jadi duniane wong kafir tak usah kalah. Kalah itu kan tidak harus mati semua. Biasanya dalam perang itu kalau yang mati sudah banyak, musuh nyerah. Kayak perang Badar paling wong kafir yang mati sekitar 300 kan ya ada semua. Wong Islam yang mati misalnya 70. Kalau harta ini tidak dijarah, itu artinya nanti dipakai perbekalan lagi atau kekuatan lagi bagi mereka yang kafir. Dan itu riskan bagi kita yang Islam. Sebab itu halalnya ghanimah itu sebetulnya lebih karena ngempesno atau meminimalkan kekuatannya wong nopo kafir. Jadi ghanimah itu harus halal. Jadi strategi ini ghanimah itu harus. Karena kalau dibiarkan dikuasai orang kafir, maka harta ini menjelma menjadi energi orang kafir. Sebab itu ghanimah dihalalkan. Meskipun setelah dihalalkan ada aturannya, yaitu dibagi per 5, tiap kelompok untuk seperti. Makanya ulama-ulama sekarang, kayak ulama Al-Azhar, ulama-ulama sekarang, itu memodifikasi, menganalogikakan, mengkiaskan masalah ghanimah dengan masalah proposal. Duit anggaran sosial ke departemen sosial, ke pertanian yang lebih populer. Yang lebih populer anggaran kenapa? Pertanian. Itu sekali dianggarkan negara itu pasti sudah lepas. Karena negara kalau menganggarkan ke sosial itu sudah lepas. Misalnya 9 triliun itu sudah bilang. Buat tompo yo hilang, rambut tompo yo. Ya, biasanya di area kiai proposal, wah nara kena lembaga pondok, kena lembaga Kristen, malah rakaru. Orang karu nopo? Atau kita orang karu-karuannya ra nemen. Itu memang misteri Tuhan. Jadi sampai kiamat dunia itu misteri nopo? Tuh. Tiga wong dolim jadi gendho, tiga wong soleh jadi soleh. Utawa ya malah jadi gendho sebab di dunia. Ya kemungkinannya adanya loro, tapi kan kemungkinan kedua ada cerita nopo. Itu kiate proposal ghanimah. Kalau itu beberapa kali baca kitab-kitab karangan ulama sekarang. Sekarang di era modern percaturannya pasti begitu. Ya mulane kalau ini nanti cerita bolak-balik. Dunia itu termasuk wong wedok. Ya dunia termasuk apa? Wong wedok. Malah yang dikatakan Nabi ad-dunya mataun wa khairu mataiha al-mar'atus. Kalau bolak-balik cerita, kaya ana wong wedok rondo ayu. Sering karoan cekak, sering pakaian seksi. Umpama ana kiai soleh rapi, dadi gegere ra karo. Tapi secara teori dakwah, nak kiai rapi wong soleh, ora tahsil hasil. Padahal nak rondo itu dirabi wong nakal, terus dirabi wong biasa. Iku anak yo biasa-biasa. Padahal nak dirabi kiai, dibrukuti langsung anak Gus. Betapa cepatnya merubah keadaan. Jadi generasi terakhir blogger langsung selesai berkusi pacari. Generasi anak itu jadi Gus. Putune bayari, Gus dinasti Gus. Paham ya? Lah duit dia ngoten niku. Duit itu kecekel kiai soleh jadi masjid jadi langgar. Nah kecekel LSM mungkin malah dibiayai air penanggulangan dari. Wah, LSM kadang kurang ajar. Mungkin santri kere di beno, uang wis jelas-jelas free sex. Saiki dhe penyakit HI, dibela-bela. Nih, dikulah duit miliaran. Nggo biayai uang sing terjangkit virus napa? HIV ora wis karuan tok azab kok pangeran dekne HIV dibiayai. Paham, sing ruhe lan itu pekera duwe ora diobatno. Wong kok turuti ra edan kabeh. Daripada tinggu anggaran dan masuk sing rapati. Lewat niku lho.
Jadi kadang, makanya ini menjadi pengetahuan. Kadang halalnya sesuatu itu bukan karena ainnya halal, zatnya halal. Kayak ghanimah itu jelek sekali. Karena harta menjadi halal karena kalau itu masih di orang kafir akan bahaya. Contoh gampang sampeyan misalnya di garong wong, garongnya nggawa pistol, nggawa pedang. Ketika garong itu karan mbek sampeyan kalah. Misalnya kowe saking khusuke, monggo pedhange dibeto wangsul. Monggo tembake dibeto. Lha kok padha karo senjatane kedoliman. Secara fikih harus dipastikan bahwa pedang dan tembak itu harus milik kamu atau milik negara. Karena kalau dikembalikan akan menjadi kekuatan penjahat itu. Paham ya? Makanya harus diputuskan sudah enggak miliknya penjahat itu. Ya sama seperti ghanimah, kalau harta itu dikembalikan ke orang kafir menjadi kekuatan kekafiran. Harus dikembalikan ke Islam. Meskipun ngono itu ya tetap jenenge garong ora wae kok didu. Tapi dibalekno yo bento wong dolen kok disenjata. Mulane halal ghanimah itu halal biiznillah. Mulane di Quran disebut faqulu mimma ghanimtum halalan thayyiban wa taqwa. Ngendikane Nabi wa ukhillat li al-ghanaim wa lam takhilla li ahadin qabli. Jadi termasuk mukjizatku itu di keistimewaan ghanimah di halal. Padahal ghanimah selawat tidak tahu napa. Ya contoh gampang itu ya sekarang itu secara rasional ya dalam konteks sekarang ya kayak proposal, kayak harta milik umum, sarana-sarana umum. Itu kan potensinya begitu. Nanti cara kula wiridan ning alun-alun santri ku ya wajib. Wong karep didi-didian sing nguwasani. Misale alun-alun Jogja sing arep iku kakean wong ya wong apik pinggir masjid kauman iku ya kaya suasanane wong ngaji pirang-pirang sing setengah ketunan pirang-pirang. Jajal sing alun-alun mburi. Wis dikuasai cah pasar sing soleh wedi. Kok karep didi-didian sing di dunia itu kan pasti begitu. Kalau ngaji tentang Bojonegoro, tentang putih-putih ngoten. Kesalahannya orang soleh itu kalau pasif. Orang soleh itu harus aktif. Karena dunia ini terserah siapa yang meramaikan. Jadi mulanya Islam mewajibkan ada syiar. Syiar itu orangnya nggak rame. Misalnya alun-alun. Itu disi-disi. Nah, sing wis kadung dhisik mesti menang. Lalu Islam juga wajib nggawe tempat syiar Islam. Misalnya nggak contoh gampang, kalau bolak-balik nonton, kita budi-budi kalau contoh. Alun-alun tempat netral. Misalnya santri sering jagungan ning kono, rokokan ning kono, mbok kader partai Islam yo suwere ning kono. Sing pacaran sing sungkan. Wong padha-padha ra malah duwe disi-disian sing watanane sapa. Lah nek ning kono iku sing wong BTS ning kono, lonte ning kono, wong tombok nomor ning kono. Santri sing kono sing sungkan. Padha-padha ra malah duwe disi-disi. Sama. Nak wis kadung ana masjid Demak, ana masjid ning kota. Dengan sendirinya pantas ning kono dagangan tasbih, dagangan minyak wangi. Tapi nek kadung dadi doli tempat WTS, wis dadi pasar baru, pasar kembang. Sing pantes dagangan kondom. Lho ngene iki tenan. Karena gak mungkin pinggire doli kok dagangan tasbih, ya ora mungkin pinggire tunang apel kok dagangan kondom. Lho ini tenang. Sebab itu disi-disian damel nopo sih? Nah itu yang namanya ghanimah, itu ya sama seperti hukum ghanimah. Dalam area yang bebas itu siapa yang dulu menguasai. Nah itu yang disebut fasabiqul khairat. Kita harus cepat ngambil cepat. Mulane kula nu bolak-balik matur, saya ini termasuk ulama, termasuk kiai sing paling sering mati hai ismi. Kula nu sering, jujur mon, kula nganti tadi itu biasa, mati hai Gus Dur, Amin Rais, Hidayat Wahid, siapa saja tokoh Islam yang di Jakarta. Kayak apa liarnya Jakarta? Di situ banyak penari erotis, banyak pedagang narkoba, bahkan asetnya bermiliar. Tapi Indonesia itu masih waras, yang diwongke itu orang-orang yang gelem sholat, gelem ibadah. Umpama sing diwongno bandar-bandar narkoba yang uangnya triliunan. Mereka punya wanita-wanita simpanan yang nakal, siap dijual secara seksual. Kayak apa? Kalau kemaksiatan sudah menjadi bisnis.
Sama kalau nggak percaya, nanti sampai istikharah teng pangeran. Wonten ayat tenggene surat Isra, kalau bukan salah surat Isra. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik. Nggih. Kullan ing saben-saben suci. Oleh nafsiri mampu iki kullan minal fariqaini. Kelompok soleh atau kelompok zalim itu sama-sama menciptakan komunitas rezeki. Tinggal siapa yang lebih dulu berkuasa. Coba sekarang teman pikir, Amerika itu kaya raya itu bukan mesti karena mereka orang-orang pintar, tapi apa saja dijual. Sama Arab percaya, jajal kue bisnis CD pornografi, kira-kira cepat juga. Nah Amerika itu bisnis musik bebas, mau masa Madonna didol secara apa? Jual kaset pornografi orang bisa kaya, jual kondom ya orang bisa. Artinya peredaran ekonomi yang karena kemaksiatan luar biasa. Coba sekarang Hongkong kaya karena judi bebas. Las Vegas kaya karena judi bebas. Indonesia andaikan pakai jalan pintas, Bali atau Batam jadi kota judi, akan berkeliaran uang triliun. Nah, sekarang togel saja di Jogja itu menurut penelitian per malam 2 miliar. Yang beredar di Jogja saja untuk togel bener? Apa mungkin peredaran penjualan tasbih sampai 2 miliar? Penjualan baju takwa apa mungkin sampai 2? Pakaian ekstrom mengenai musim. Tapi meskipun begitu, kesalehan juga bisa menghasilkan uang. Contohnya ya Arab Saudi. Iku adol Ka'bah mbek kaji. Paham ya? Iku ngasil uang miliaran triliunan. KPIH kiai-kiai itu juga, mereka adol apa ibadah. Lho kiai-kiai soal lunga teri Jawa ya adol ziarah wali sama. Yang konser musik jual perempuan berpakaian seronok itu jadi rezeki. Kita jual wali songo ziarah jadi rezeki. Wisine kula numit dua ulah wa min atoi profit dari pangeran maksiat itu jadi bisnis, toat itu jadi bisnis. Paham ya? Nah kemudian kita secara syariat tinggal mengatur bagaimana sebanyak mungkin toat ini yang menjadi bisnis, bukan masih. Jadi kalau sering baca buku, saya karena termasuk peneliti. Dulu di Keramat Tungkak, Jakarta, Keramat Tungkak itu dulu tempat prostitusi terbesar se-Asia Tenggara. Karena WCS itu jumlahnya 40.000. Terus ketika era Gubernur Sutioso, lalu kalau dia untuk matur nuwun di Sutioso, dari ini LSM terlibat kuda tuli, kuda picek, soalnya Sutioso dulu itu karena dekat dengan para kiai dan usulnya para habaib. Kemudian Keramat Tungkar dibongkar. Saat ini jadi Islamic Center. Dulu ketika dibongkar, itu pedas, taksi protes, tukang becak ya protes, bakul mie ayam ya protes, bakul mie godok ya protes. Karena sudah menjadi komunitas rezeki. Wah kalau di sini bubar sepi, kalau sepi mie saya nggak payu. Tidak ada super taksi, kalau dibubarkan sepi, taksi saya. Mereka saya numpak taksi ning kono hidung belang utawa lon. Saiki walian ketika jadi Islamic Center kan buku pesolatan payu, kaset opik payu, kaset hajat awin apa? Payu. Makanya kullan numidu haula'i wa haula' min ata'in apa? Sama, potensinya sama. Sebab itu ketika potensi itu dimiliki orang dolim harus direbut. Yaitu kayak goni. Mulanya pulau termasuk yang setuju fatwanya MUI golput itu haram. Karena contoh mulai dengan di sana pulau prakteknya golput. Dilarang pulau tidak pernah ngomong. Di prakteknya pulau selalu golput. Tapi pulau setuju fatwa MUI bahwa golput itu haram. Karena merebut kesempatan yang milik umum itu wajib. Karena kalau kesempatan ini hilang maka yang punya orangnya orang-orang Misalnya DPR, Gubernur, Gubernur, Partai Islam paling tidak itu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serapa Partai Islam wabangan itu bulat itu karu-karuan. Tapi nak senang aku. Tapi kadang DPR Islam kan di sini uang. Gampang saja ke oknum. Standar jawabannya politikus, nak harus salah apa? Oknum itu tidak mewakili yang lain. Pokoknya gampang. Walau paham ini pun.
Sehingga ghanimah itu menjadi dasar hukum Islam. Setiap kompetisi harus kita menang. Wali-wali songorin gawe sunnah lucu, yo ngrabi wong saleh, yo ngrabi wong rapati saleh. Termasuk sing dirabi biasanya putri-putri sempo, iku turunan di itu sirine ngoten niku. Dengan dirabi wali berakhir sudah sejarah di wong nakal. Ku anake wis seneng sing lanang yo karena dirabi wong nakal, ayo nakal menang, nakal. Nah, sama nak ngono ra wajib rabi wong nakal, iku urusan. Iku urusanmu kayak kesimpulan ngono. Jadi jelas kalau wong ulama kok cerita istihad terus istihad dhewe. Kok ora cerita ilmiah. Soal lapor urusane sama. Tapi memang gitu ya. Jadi halal ghanimah itu halal biiznillah. Secara logika pakai haram karena itu harta rampas. Paham ya? Saat ini jadi pengetahuan. Begitu juga menyangkut alun-alun, rata dan sebagainya. Ini contoh gampang mobil. Bisa orang Islam tidak kiri, agar mobil api wae Cina. Gambarnya ya salib. Saiki santri-santri bersuka, terhadap kayak tasbih, mesti gue borak, pokoknya nggak bocor kok orang apa? Tasbih, tapi ya lumayan. Soalnya orang apa? Tasbih di bang salib, ini kok itu ada. Kalau menangi lah, nyaran Jogja itu uang jilbaban keturunan jarang tembok. Tadi kan biasa. Bocah jilbaban datang Carrefour, bocah keturunan Simboten itu jajan yang KFC aja. Simboten keturunan kecelanaannya cengkang ini mangannya yang KFC. Tidak apa-apa. Lu tidak apa-apa itu lebih baik ketimbang KFC hanya digunakan anak-anak pada. Pulau seneng. Tidak apa-apa, gomima. Lu itu termasuk gomima. Siapa dulu yang merebut kuasa? Nah, saya ini kenal ulang tahun yang KFC, anak-anak iki loh. Jadi misalnya saya ekonomi itu, anak ulang tahun yang KFC. Yang tekong taruhkan beda gitu. Itu nanti lama-lama jadi suasana apa? Islam. Biasanya manajer ngomong, ternyata ini juga aset. Para kiai juga aset. Artinya kan karena sering memakai, kan artinya aset ekonomi. Tidak apa-apa. Asal kuat. Bang, kalau terus nanti cerita berarti. Tapi tenang, kalau hanya saya tanggung jawab. Secara ilmiah saya tanggung jawab. Jadi ghanimah itu kemudian oleh ulama sekarang untuk mengkiaskan proposal. Tapi kalau pihak bapak senang proposal, kalau pribadi sampai ini ini biasa. Ini orang anti, orang ini biasa. Nah, sing seneng sing hobi terus mafia. Nah, sing tahu gak mau apa hobi mafia, wah hobi mafia. Mafia, jelas mafia. Mungkin. Lalu kalau sering dipamili anak buah pulau, santri-santri pulau, gus nasional proposal. Mengaku sing umatku ribuan atau proposal, ya santri ronger itu proposal. Alasannya sih kelasik, ngomong duit ngambil. Nak kita rapat, nggak kena uang dulu. Lalu soalnya dia ya, artinya soleh-soleh sing real duit santri di pengaruh ya pirang. Ini kan sebutin purun, aku anti ya biasa. Ngapain dosa pamit barang. Tapi itu memang ada dalilnya. Dalilnya gini, di kiasno kalian masalah nopo. Jika nak ono garong, ono maling, ninggal senjata sampai pedang, buat balik no malah haram. Wajib buat karena nanti akan anak zalim ala zulmi. Kalau kamu kembalikan, berarti menolong kedua. Berewal ini kalau terus akan. Kuskur ini ngosiro isiri kamu wong di topan. Kuskur ini ngosiro isiri kamu wong. Ing dalam nalikane merokno. Ka ing siro Muhammad. Rum ing kufar. Isiri nalikane merohakan. Ka ing siro Muhammad ru ing kufar. Sopo Allah. Fi mana mika ing dalam turu siro. Nau mika tegese ing dalam turu siro. Allah mersakno ning kowe Muhammad pas kowe turu. Sawangane musa niku kalilan diwerono ing sithik. Jadi sebelum perang Badar Nabi mimpi nak musae mung sithik. Fa'at banta mongko nyritakno sira Muhammad bi iklan mimpi ashabaka ing pira-pira sahabat sira. Wes adhepi wae wong kafir mergo mung sithik jare Nabi ngoten. Fasar mongko padha seneng saka sahabat. Saro ya turut fasar mongko padha seneng saka sahabat. Walau aro kagum kasih rolah fasil.
Walau aro umpama mirsakno sapa Allah ka ing sira hum ing kufar dipirsakno ning kowe Muhammad kasiron ingkang akeh la fasil tum yektine wedi sira kabeh daban tum tegese wedi sira kabeh wala tanaja tum lan yektine dadi pertentangan sira kabeh ikhtalaf tum tegese dadi sulaya sira kabeh fil amri dalam keputusan ambil kita tegese keputusan perang walakin nawaha salam walakin nawaha tetapi nuti Allah itu salama itu nyelamatna sapa Allah makule dibuang salama tegese nyelamatna sapa Allah kuwi sira kabeh minal fasli saking rasa wedi watana ilan cecok inna bisa temne Allah wa alimun dating pirsa kita disuduri kelawan sing duweni dhewe maksudnya dimati seklan perkara fil qulubi kang dalam biro-biro ati wa idirikum muhum lan nalikane merono sapa Allah kum ing sira kabeh ing kufar ayyuhal mukminuna eling-eling wong mukmin idil taqaitum nalikane wis cangcut ya wis ketemu sira kabeh ketemu pas perang fi a'yunikum ing dalem mripat-mripat sira kabeh wong kafir diwerohno ning kowe kalilan ingkang ketok sithik nah wasabina sepadane 70 aumi atin utawa 1 wa hum kalau te kufar padahal alqon musa di wong 1000 di mata wong Islam sawangane mung sak diketok sithik lituk bingung ya matane lituk bingung sangka kata agama yudimu idaman lituk bingung supaya wani ekda supaya wani maju sira kabeh lituk bingung betul kok bingung ya. Jadi kalau idam itu maju ya, kalau mukadimah ya mukadimah kados kitab. Itu bingung supaya maju sira kabeh. Wani maju sira kabeh alaihim ing atase kufar. Wa yuqallilukum lan nyitekno sapa Allah kum ing sira kabeh fi a'yuni ing dalam matane kufar. Ya yuk bingung supaya gelem maju sapa kufar wala yang siulan ora gelem bali sapa kufar an kita likum sanging merangi sira kabeh. Wahai utawi iki ku qoblal tihamil harbi sedurunge sang selute perang sedurunge napa berketamu perang falam mal takama mongko semangsane cangcut apa kita arahum iya bun islaihi ara mongko meruhna sapa Allah ing kufar ya mun salah rujuk ara mongko meruhna sapa Allah ing kufar iya yo ing mukminin diwerohna mislaihi ing doblane mukminin. Kalau Islam 1000 kita 2000, nak 200 kita napa patang atus. Kama fi Ali Imran kaya ing dalam surat Ali Imran. Liyaq diyawu amron kana maqula. Liyaq dia supaya gawe keputusan utawa gawe wujud sapa Allah. Amron ing perkara kana kang ana apa amri kemakulan Gusti lakon. Wa ila wa ila maring Allah subhanahu wa ta'ala wa tafsiru tiksin kalian apa alumur pira-pira urusan. Ya ayyuhalladzina amanu mun kula terang iki menyangkut ilmu. Nah iki sing seneng konek iki sosok biaya niki. Jadi riyen cerita-cerita kuno niku nak perang. Zaman perang kemerdekaan. Zaman perang apa? Kemerdekaan. Iku ora terkenal to. Teng pondok-pondok salah ora ana ijazah piye supaya delok musuh iku sak kucing. Paham? Banyak kizit-kizit sing dijajahno piye supaya misalnya musuh 1 ketok 10. Nak 1000 ketok tak. Terus dua musuh kita suwi. Dia kita tak kucing, tak pitik, kendel. Soalnya kena digigit, soalnya kena apa? Digigit. Kepada orang panas ya, ilmu ngoten ya apa? Panas. Dulu pas perang Badar itu misalnya orang kafir 1000 kelihatan 100. Misalnya 3000 ya kelihatan 3. Jika orang Islam pede ngadepi, mereka delok musuh sawangane iki. Tapi ternyata Allah dulu itu adil. Jadi orang kaya bayangannya kiai-kiai saiki rumangsane ndek netok sing anggap musuh dibeli Allah ya wa yuqallilukum fi a'yunihi. Dibeli wong kafir delok wong Islam wis apane. Lha iku adile pengen. Jadi sing keramat ora wong Islam tok wong kafir lah delok wong Islam ya apa? Dan tujuannya pengiran itu, ben tetap tidak pernah. Menurutku ya orang cerita itu ya pengiran ya tentu. Ben tidak apa pernah. Jadi jenis idri kaum apa wa idri kumuhum idil takoi tumpi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunikum. Wong kafir yo ketok sithik di mata wong Islam. Wong Islam yo ketok sithik di mata wong. Akhirnya padha wani ne, mergo nyepelekno
Nah, pangeran mulai nakalan belok Islam. Tok. Bareng wis santret perang wong Islam delok wong kafir sithik tenan. Wong kafir delok wong Islam dobel. Lha mulai ketok pangeran Mina, itu mulai kadir. Mergo Mina. Demi ya bener. Paham iki probleme. Wong Islam itu delok wong kafir sithik. Wong kafir delok wong Islam sithik. Akhire padha-padha wani maju. Barang wis iltihamul harbi perang wis cangcut total. Wong kafir delok wong Islam Muslim pirang berdobel-dobel. Wong Islam delok wong kafir tetep sih. Akhirnya sing Islam tetep pede, sing wong kafir gro. Yo penak karek wetok yo wong gro. Iku mulai pangeran gak adil, jadi bela wong Islam. Nek orang kafir gak adil, orang sampean ya adil, motivasi dibek. Itu menjadi masalah-masalah yang diterusno para wali, para pejuang. Dulu kasus ijazah Abbas dulu ketika perang 10 November. Dulu dalam cerita-cerita Kiai itu orang nonton. Kalau Mbak Ahmad Dahlan itu punya anak didikan Jenderal Sudirman. Jenderal Sudirman dididikan Soeharto. Ya, makanya kalau Pak Harto bilang saya mulai kecil Muhammadiyah karena dulu didik anak Sudirman didik anak Ahmad Dahlan. Kalau Bung Tomo kan didik anak Sinten Basin. Dulu itu katanya cerita-cerita di Cina, Kiai Hamid Bedowi langsung cerita. Dulu perang itu harusnya 7 November. Ini ceritanya Kiai. Ada cerita dulu. Di sini ini loh, jadi perang tanggal 7 November. Bung Tomo matur bahasa Masar. Mbah kalau itu gawe serangan di sini November. Ojo tuh, Kiai sing ono iki lagi Kiai tarik rapat itu perang. Mau ono Kiai jaduk bagian apa nanti? Ini dulu sing napa kacang hijau jadi tentang. Namun cekap lho urung sing bagian langit rumah. Mergo Mbak Abbas Budi buntet Mbak Abbas Sirpon ya. Niku ora tahu. Pas tanggal 10 Mbak Abbas lagi. Udah tongkat nak ngudi sini sama ceblok. Malah dari dia. Wah pertama londo titik pop. Lah uang ya pak. Dan itu saat ini putu-putu deh babel, itu kata yang santri pulau kasih pulau. Itu cerita walaupun tekan itu saya ini jadi rebutan keluarga. Tak kok, jadi rebutan itu orang krono jadi itu larang harga. Pokoknya kena generasi saya ini hitung-hitungannya larang kok gak lah. Tapi orang nak larang, uang tentu nawar setengah miliar krono. Pokoknya walhasil bisa kena gue keramat, saya ini nilainya mate. Kalau mengalami nasib apa? Bapak kulon gak ada Rian juga terkenalnya keramat. Angger uang kepengen. Nah ini diwarisnya kulon. Ini pertama kulon nyai lah di saluran romulan. Ini uang gue. Pun agak niku kulon tumbang sih. Nampak dijual di mobil, nampak 50 juta, bawahnya kulon tumbang. Campemu, angger sewaris, kok dihitung dulu. Jadi kulon bisa campemu, angger sewaris, kok dihitung apa? Ya tentunya kalau kasus Istanbul. Istanbul itu barang suci. Saking sucine Quran tulisane cilik lah kuwaca. Mergo ditulis cilik ku saking kramate wali, tetep iso maca Quran mergo mandane nganggo ati ditulis cilik lah iso diwo. Bareng era zaman akhir duit nilai. Tambah asli tambah lah. Padahal anggere bakul darani wae ah. Umumnya asli tujuane ora kramate, larangane. Mergo nek asli terus apa? Umum zaman akhir utak tuh. Pak, itu mesti pikirannya apa? Lah sangat-sangat kedikjayaan kayak itu mana? Jadi tidak semua ilmu klinik itu jelek. Kadang ada sanatnya. Kayak yang kasus-kasus tertentu itu ada sanatnya. Saya bilang kasus karena kadang memang menjadi kasus. Misalnya kasus menjadi khadam. Lalu anak kiai, jadi roh sanat-sanat tentu. Saya memang sekarang berkapasitas sebagai ulama tafsir. Tapi sebetulnya saya juga punya sanad-sanad kayak khadam jin, khadam malaikat, khadam kandai, sampai punya sanad. Semua anaknya kiai, jadi tenang lagi balik. Oke, balik berdua, utang apa-apa, rame-rame. Itu memang ada sanadnya. Misalnya membaca kulhu sekian ratus atau sekian ribu, nanti ditemui misalnya khadam ini. Malaikat ini itu memang ada, dan dulu memang disanatkan mulai zaman Nabi sampai ulama sekarang itu masih punya sanad semua. Itu dalam konteks tertentu memang dipakai.
Makanya ilmu klinik ya kadang salah, kadang ada salahnya. Kayak yang ini, izuri kaunuwa gimana mikir apa? Jadi memang ada yang kayak begitu itu memang ada salahnya. Termasuk yang akhirnya menjadi kasus. Kayak kemudian memanfaatkan hadam nopo jin. Hadam jin macam ngeri. Kalau orang abangan kan pakai kerewangan, di sini disebut nopo. Terus kiai-kiai biasanya pakai hadam. Hadam itu karena takut dikatakan jin nakal, biasanya dari hadam malaikat. Tapi itu memang bisa diilmuni. Makanya kiai-kiai ya rata-rata punya kitab kayak Al-Hikmah, Al-Fa, kitab ini tahu buat roh kata. Itu memang punya syaratnya. Kalau yang beda ada syarat-syarat gitu, tapi sampai sekarang kalau tidak pakai. Selain tak langan-langan yo repot. Nggih ora bakat. Tapi kalau ngerti, memang ilmu begitu ada. Makanya saya ngaji teng mriki yang rasional itu tidak bisa. Dalam banyak hal, itu yang begitu itu ada syaratnya. Tidak semua loh ya. Tapi kalau dalam yang kayak ini itu ada syaratnya. Kayak hadam jin, hadam apa. Itu dulu ya dipakai begitu, dipakai untuk kekuatan-kekuatan supranatural. Saat ini walian. Bolak-balik kok ada bolak-balik zaman akhir. Neng TV di bisnis notek rek aura nanti kan. Tadi di bisnis tuh, wong di bisnis supranatural itu juga. Mulai sing nebak nasib sampai sing nganggo hipnotis. Paham? Makanya itu sudah mulai kasus. Kalau sudah begitu mulai nopo. Misalnya kalau di pesantren kan masih baik, misalnya pakai hizib Nakor, hizib Saifi, hizib Bakri, hizib Ghazali, hizib Nawawi itu kan. Kalau menangi, kalau pas pertama ngalim, ini ku dijajahi kiai-kiai yang pernah keluarga, pernah guru-guru ini. Kiai nak jadi nakal, nak dijajahi santri, kok sampai-sampai dijajahi kita. Jadi orang juga. Nak dijajahi kode anak kiai, kok ada pulau nakal. Jadi tak ubah kita tak beda. Wah, semua yang ada di sini bisa ijazah jenengan. Jadi gue duit lagi duit itu, aku duit sakit. Wah, itu bulan kan. Dan itu kalau dipraktekkan ya bisa. Ya, cuma kalau ngilangi orang potongan dukun, sing adol pelor, paham ya? Tangan-tangan orang potongan. Akhirnya kalau ingat ini gitu ngaji. Ya ada juga akhirnya kalau saat ini. Cuma ya mati, kersane pengeran, cuma raja itu. Paham ya? Memang ada sarannya. Dulu Nabi juga begitu. Umar juga begitu. Umar itu, ini kalau cerita keramat ya, karena ayatnya tentang keramat. Sayyidina Umar itu khutbah di Medina. Pasukannya Umar perang di Irak, sawah di Irak. Berapa jauhnya Irak sama apa Medina? Itu ketika pasukannya Umar itu terlena. Ternyata pasukan tiang kafir, saking Romawi, ini ku badhe nyerang min a'lal jabal. Ya min a'lal apa? Jabal, dari atas gunung. Ini saya di Umar ke Medina itu ngertos. Beliau memandani kalian komandan pasukan di lapangan. Al-Jabal, lihat gunung itu, lihat gunung. Itu kata komandannya, saya mendengar suara Umar persis kayak saya kalau berhadapan dia. Lalu itu baru sing mustamiin teng Medina itu kaget. Tengah-tengah pidato muni al-jubal ada pas khotbah, pas diseksikan orang banyak. Seorang hubungannya kok dari takwa kok muni al-jabal kok boleh. Liwat tinggalnya orang cerita kiai keramat, cerita-cerita keramatnya Mbak Khalil Bangkalan. Mbak Khalil lagi ijazah, Mbak Khalil Bangkalan terkenal lagi tengah-tengah sholat, gantung-gantung di mana belanda. Ya tenang, dari sholat ya biasa pun. Wakilah itu Mbak Khalil, dari wakilah Banawi Banten, pokoknya yang jelas itu kasusnya kode ceritanya kok. Bareng jamaah, ya boleh kali dia oleh santri bisa digelar ke barang bisa ditakal. Gak urus, biasanya sholat tertentu gantung barang. Itu untuk orang apa? Ya nulung wong tuh ya, apa ya nulung wong tuh. Bukan seminggu udah mau pintu wonten nelayan. Sing sowan gowo iwak matur nuwun mergo karune kerem ditulung kita Mbah. Itu ya sama seperti cerita-cerita kayak di mana gitu. Jadi si Abdul Qadir badhe ing madrasah, badhe mucal, berwudu.
Dia nak gak ono sandal limbuk kayak karbil, sandalnya atas nggak bagian. Paham nggak kira apa? Terompahan. Berwudu ke kondur di hadapan orang banyak terompahnya duitnya ono. Ya santri tak orang mandi dari maksudnya dia. Jadi tadi selang sekian bulan ada seorang pedagang kafilah yang terima kasih karena Abdul Qadir karena ternyata ada penjahat. Yang penjahat itu kemudian pingsan karena kena ya dibalik Nah itu dari pedagangnya sadarnya itu tahu semuanya Pak Baru. Jadi keklaman ini kalau termasuk akal. Lah ada orang-orang bermisal rota keraman. Jadi bangke komentar masuk akal ngilani kekuasaannya Allah. Mulai masalah keramat tak repot. Kue muni orang masuk akal. Kita sebagai wong mukmin itu tetap keliru. Kue berarti ngilani membatasi kekuasaannya Allah. Wong kabeh nabi yang mukjizat, nawali duwe keramat. Kue muni masuk akal. Kiai saiki ra iso praktek. Mergo ya rapati gelem dirakas doyan duwe. Dadi yo muni iku kiai dhisik. Lagi saiki ra iso. Ana kode-kode ra iso ya ketemu cerita-cerita kok ngeten. Ya ini perlu terus. Ya mulai ternyata tapi jangan sampai khazanah ini mati atau hilang. Apapun tidak bisanya kita, jangan kemudian membunuh khazanah. Misalnya kita sebagai muslim yang rasional, kamu boleh tidak percaya Abdul Qadir, boleh kamu tidak percaya Pak Khalil, tapi jangan sampai pola ketidakpercayaan pada keramat itu mengimbas kepada pola ketidakpercayaan sama mukjizat. Karena tipikal keramat dengan mukjizat sama. Cerita seputar Nabi mesti dipenuhi dengan mukjizat dan mukjizat polanya ya sama, tidak masuk akal. Masuk sahabat ribuan ngombe mimpi ini asofi, ngombe songkok dirijini sinten saja. Pernah Nabi masak sekitar 1 stok, kemudian semua sahabat ribuan bisa masak. Kalau sampai terlalu menentang keramat, misalnya kayak Wahabi itu sering menentang keramat. Tapi kan tidak bisa mungkiri bahwa para nabi ada mukjizat. Tapi saya percaya keramat teman-teman ya repot. Ya kok iki-iki akhirnya wong jaga wong edan dianggap wali. Ya ora repot. Ngono NU stres ambek wali mek jaga ku gak jelas banget. Stres jaga wali kejiwaan gak jelas. Kalau nanti di kasus nyata, kalau darah di kasus, bahasa saya ada peristiwa kasus. Kalau di konco blondok, jenenge itu kok tak ceritakan. Konco kalau blondok, rata ceritakan jenenge kok mesti tabu uang kata ceritakan. Zaman Mbah Hasan Mangli terkenal wali, terkenalnya Mbah Hasan Mangli. Wonten tiyang desa sowan guru-guru sing sak. Sowan duwene kuat tunang sambilan takwa menyang. Swalaman dikit. Jadi kalau ada uang desa, aku milih anaknya mondok. Wah semoga apa? Sopo bocah itu, bocah itu lontor, terus keturunan kabinet takwa kan sudah kan? Ibu bahkan mau ibu, tapi nyusuk tapi digui bodoh. Berkau kayak itu bodoh nanti kau, gampang. Di sini nanti deh, mau itu bodoh nanti tahu. Sama jajal, sama nih ibu cigotan tunak itu gunung. Kuat setahun dimaklari sidik, tahun kedua sudah berwali. Gampangnya karuan, sabar setahun, tunak bisa sabar setahun kuat terus enak dulu. Enggak tahun kedua ketiga nanti mau soanan dulu, ada semua itu. Itu memang masalah. Gue tidak percaya keramat dia masalah, percaya kebablasan ya loh. Lalu mana dengan satu ya percaya sedikit ya orang pulau PD mau. Saya sebagai ulama PD, artinya PD itu nggak berdua ngeramat biasa, nggak berdua ngeramat di apa biasa. Lalu tak kenal bapak ini nak kalian bahasan Mangli, kalian Bahlin, yang saya terkenal lagi biasa. Ya alasannya bapak sederhana, bapak ular akal Quran, tawasin lah. Nambah Mbak Mangli wali, Mbak Muslim wali, aku luwe wali. Kalau sakit ya ini. Wong-wong apa Quran 5 ayatnya jadi wali, apa tolong roh. Berarti wali ya, bujute wali. Bapak ular dan PD, tak tiru loh. Kalau nanti saat ini keyakinan kalau gimana? Nah, Allah sudah jadi wali apa 10 ayat, aku bujute
Apa telung lojit, parah di sana. Loh, ini bukan apa ya, untuk membunuh satu keangkuhan mitos. Mitos itu harus dibunuh oleh ulama syariat. Kalau kalian mitos itu harus dibunuh oleh ulama syariat. Karena standar mitos itu tidak jelas. Misalnya ada cerita wali masyhur kayak Abu Nawas, ada wali yang kontroversial kayak Siti Jenar, ada wali yang kontroversial kayak Kalijogo. Itu yang berani menghadapi harus kiai syariat. Kalau tidak akan habis, syariatnya akan habis. Kalau wali terkenal ngambung wong, padahal cara syariat ngambung tetap sah. Sing ngaram mau ngambung rawali, sing ngambung garani. Ini kan janggal secara syariat. Kue drengki ra iso. Ngedarani drengki dunia. Kita harus berani menghadapi secara syariat. Ya ini ya. Nak pas sholat ya bener, pas ibadah ya bener, pas ngambung salah. Berarti nak ngambung rawali, ya pokoknya pas ngambungnya itu salah. Nak liane ya bener. Ya kayak kita nak umat kiai ini istighfar bener. Tapi kalau umat kiai ini ya duit rada juga gendem ya. Kayak umatnya lah, pas umat di. Lu enggak ini, kalau bertanggung jawab di depan Allah. Saya mengikuti mazhabnya Ibnu Abbas. Untuk mengomentari setiap orang, itu hanya pakai satu ayat. Dari Ibnu Abbas, Fakoro al-ayat asyadzah al-jami'ah, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran. Misalnya ada kiai terkenal, ya ayatannya besar, amalnya banyak. Kemudian dia ini kepleset, misalnya ngambung perawan. Kalau ngambung tutut misalnya. Itu kan harus proporsional. Pas baik ya baik, nyatanya enggak. Pas ngambung ya salah, nyatanya ngambung. Gue lagi tau menyimpul lo. Nah ono ra doang lu mergo ngambung ndak bisa. Apa ngamali dene ngambung tok salate bolak-balik, sudah boleh bolak-balik. Lho ndak ini harus fair. Makanya dari Nafas ya amal khairan yo hitungane, saran yo hitung. Kayak kula nih pas mulang, yo umat apike. Kadang umat gendone ya kayak pas umat. Dan itu tidak apa-apa, bagi Tuhan tidak apa-apa, pengiran pinternya, tapi orang tak khawatir. Orang tak khawatir, pengiran pinternya, tuh. Gue kok melok khawatir, pengiran dia orang khawatir, gue melok apa? Wah. Saya punya data banyak tentang peristiwa-peristiwa kayak itu. Ada seorang jani yang lonte. Dia ditobati Allah karena apa? Bareng delok ono asu kelet-kelet, itu nunjukno saking lapare, saking hause. Dia medun ning sumur. Berhubung gak gawa ciduk nganggo muzak nganggo khuf. Sepatune cawe wedok niku dijupukno banyu diombeni. Iku Allah matur nuwun. Matur nuwun diparingi to. Pas lonte dene pas ngombeni aku dene solihah. Baru kae ngombeni aku dene diparingi to. Ya kita kan gitu. Kiai pas mafia politik ya mafia. Ini kalau wiridan istighfar itu soleh. Ya, kita harus proporsional. Aku mengira ngitung rapi, kok boleh bingung. Tidak apa-apa. Mulane cara kula nak teng Tuban nak daerah wali. Ya daerah wong gendong, bapak kula asli Tuban. Bapak kula sering guyon. Kan karena tiang-tiang Arab itu minum. Iya lah umat Islam kok minum. Wah anak iku ora umat Islam. Islam sing umat. Yang kok apa? Pas gak minum ya umat Islam. Nah, kalau kita kan ternyata ini umat Islam. Lah kok desa rawat gendho ya Islam sing umat gampang. Ya kan kadang umat Islam, kadang Islam sing napa? Umat. Pak, ya enggak apa-apa itu langsung. Wong apa ora bingung. Ini perlu saya utarakan ya, karena mitos-mitos kewalian itu harus dilawan oleh ulama napa? Dulu zaman Husain Al-Hallaj. Husain Al-Hallaj itu awal dari satu hubungan pancung pada ulama sing meyakini wahdatul wujud. Niku sama ulama syariat zaman angkatan Imam Razi difatwakan dihukum pancung. Akhirnya Husain Al-Hallaj dihukum apa? Kemudian era Indonesia ono Siti Jenar oleh Wali Songo juga dikenakan hukum mati. Nah sekarang kan tidak mungkin dalam era modern, dalam hukum negara positif, ada konstitusi, ada KUHP, ada hukum pidana. Tidak mungkin kita melakukan hukuman-hukuman mati. Tapi kiai saya harus berani menghadapi wali yang aneh-aneh. Kalau tidak bisa habis. Artinya agama bisa habis.
Kabupaten tak sebuti, sing ning ngisor gunung ora tau Jumatan mbok anggap wali. Sing kene khotibe ora wali. Khotib wis kuat menit takwa, usiku mbak nafsi kita, Pak boleh muni mbak nafsi tiap minggu gak dianggap wali. Sing ngisor gunung mau tirakat 100 seminggu dianggap wali. Wes lah kan nak melarat kabeh iki mau ngisor gunung tidak. Ya, utawa ngisor putih Merapi Kentrem. Proses suwe tahun nih. Tahun digoten omongan sidik-sidik terus kumuh-kumuh. Terus rajumatan, paham ya? Setahun mun dadi rakat setahun. Tapi mau diarani wali enteng ngadet napa? Ento napa? Enteng. Tahun kedua ketiga wis survive mun sakit napa? Itu harus dilawan oleh kita. Misalnya dilawan, ini Jumatan Taurat. Nah, Jumatan nambah ukur 3 kali berarti keluar dari Lu kalau menangis, kalau tak cerita. Zaman Kiai Hamid Pasuruan terkenal wali. Ini kebetulan kan mbak saya, karena abahnya Kiai Hamid itu misalnya nih Pulau. Jadi Kiai Hamid itu punya bapak, bapaknya beliau itu adiknya mbak saya. Itu beliau kan Kiai Syariat. Sebab itu beliau dekat dengan Bali Maksum. Itu nak orang terkenal wali. Terus ditanyakan ke beliau. Mbak, dari ini walinya. Ya kok tunggoni telung dino. Nah, buat tunggoni telung dino kok jamaah 5 waktu. Orang sudah sholat jamaah 5 waktu. Ya wali. Wong Islam bersama terus ya wali. Nah, tapi wali anut wong aneh-aneh itu dukun ya aneh ya jaduk. Paham ya? Makanya ini perlu saya terangkan. Ya. Memang orang yang nggak percaya keramat itu boleh. Misalnya sampai nggak percaya Abdul Qadir terserah. Tapi memungkiri pola keramat ini bisa berdampak sama memungkiri pola mukjizat. Ini yang riskan. Kalau baleni malih. Boleh lah. Misalnya orang tertentu anti keramatnya Abdul Qadir, anti keramatnya Hasan Sadali, anti keramatnya Ali Al-Fawad, anti keramatnya Abu Yazid Al-Bustami, silahkan. Tapi mungkiri pola keramat ini bisa berimbas sama mungkiri pola mukjizat. Tapi terlalu percaya keramat yang lahir roh dukun-dukun anggap wali. Wong ora tau wadus anggap wali. Mergo manggon ning ngisor gunung nak omongan sithik-sithik. Kemudian wong ora tau wadus malah yakin. Mencari wali maksud ora ketok. Ketara ora apa barang iki bener wali, ketara wali. Paham? Tapi memang ada, sangat ilmu-ilmu kayak itu tuh ada dan bisa diilmu. Nah, kiai saya ngomong kayak pulau ini biasanya rapati wani, bukan kualat. Mengenai butuh kiai ini kata pulau, gue kualat lah. Pulau ini tak lep bapak, mana terkenal wali. Ya saat pulau yang terkenal wali, ada bapak gitu. Saat pulau, bapak wak itu sini bebasan manggi. Rata-rata saat pulau dulu manggi. Bapak kan nekat. Aku no wali, aku dulu wali. Ya sudah nih. Padahal bapak pegawai marah ning pasar. Mau ini senengane dolane kaya kula, senengane buyar, ora jelas. Kaya kula ya ora jelas. Tapi keramat, artinya keramat itu wong wali disungkan. Alasannya, bangku nek ra sungkan. Kono apa 5 ayat aku tolong kok. Nggih tak nggo. Mulane gak dadi kelas gede ngapal Quran. Wali ngono ben wali-wali dhewe wali aku. Wong aku apal sinten? Tolong apa? Dan harus begitu, kita harus yakin begitu. Nabi itu pernah dawuh dalam sebuah hadis, Inna woha la yu'adzibu qalban fihi wi'a'un lil Qur'an. Allah itu tidak akan menyiksa satu hati, di mana hati itu menjadi wadahnya Allah. Kita pasti disayang Allah, pasti menjadi kekasih Allah. Kalau di hati kita ada Quran. Misalnya dengan hati yang hafal Quran, si Allah surat Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allah bis-samad. Di hati kita pasti ada ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul. Lah kenapa banyak orang hafal Quran ndak wali? Atine ora Quran, anane salam template sing ngomong sapa? Kenapa nek atine ra dijeni Quran, dijeni salam? Disani kubudun. Mestinya enggak perlu dia seneng dunia begitu itu enggak perlu. Dia lebih seneng kenapa di hati saya ada Quran. Kalau pulau itu merasa tenang, kalau nak kadang terminal Solo jalur-jalur, ketemu wonten tiang lonte, wonten copet, wonten tiang-tiang nakal. Tengah di pulau itu ada Quran. Mesti sing pulau wae
wa rahmati wasi'at kullan. Ya Allah jenengan sik rahman. Wong karuan duwe aturan wong ora oleh dino. Iku wong dino ya jenengan keimanan, iso guyu iso seneng. Ana copet iso guyu iso seneng iki apike jenengan. Pemenang kula soleh ora oleh seneng bangkune kan dadi wong-wong konsultan ora gelem. Rugi bro, lan ora konsultan. Ono nakal iso seneng ngene soleh ra iso kok. Kok bento, ora kok bento. Artinya orang alim yang punya Quran itu akan membaca zaman ini, membaca fenomena ini dengan Quran. Warahmati wasi'at apa? Kita akan mudah melihat dunia akan mudah. Tapi nak sampai orang nganggo Quran, hati nganggo dengki. Ya, akhirnya disiksa pengiran. Salam, hati enggak nganggo logika Quran, tapi nganggo logika dengki. Kalau nak wong rahmat, anak kami jadi dia. Wong gunung itu niat. Wah, itu dengki. Jadi sampai nganggo Quran, warahmati wasi'at. Anak kiai jadi kiai yo pantes, orang anak kiai jadi kiai yo pantes. Panjen Allah Rahman, sebuah bedak roh. Sale lagi disiksa pengiran tuh duwe ra duwe mergawe bangkrut. Ya pengiran yo ono wae. Wis ngerti nak kawula lemah kok dibangkrut. Ya kan pancen lemah. Sing jelas nak dengan orang Arab. Nak sing bangkrut kula mboten ana Gusti, lan bangkrut jenengan lagi ya. Biasa. Ini dewe kula nak diwari bapak nyang tauhid sederhana. Bapak nak bangkrut utawa gak kasil kaget iki ngene to. Kowe ora sebagai kartu ora kasil. Tapi no, udah aku ora pangeran. Jadi ora kasil karo tunggu pangeran ya napa? Lalu ngene tak agak kula dibujan iki, Bapak. Bareng kula tambah tuwa terus tak iki dadi ilmu. Tangan-tangan. Lah nek nyalek gagal ya aja tak pangeran. Enggak, Pak Murid itu apa? Paham, jadi jadi orang yang nggak percaya keramatnya Abdul Qadir itu boleh. Artinya boleh tidak sampai kafir itu hak masing-masing. Cuma yang menjadi masalah, ingkar sama pola keramat itu nanti terus-terus ingkar sama polanya padahal semua nabi mesti penuh dengan cerita-ceritamu mesti menyebarkan. Ya ayyuhalladzina amanu wa ilmu iman idza laqitum nalikane metu sira kabeh jamaatan fi'atan ing kelompok jamaatan tegese kelompok kafiratan ingkang kafir. Kowe nek ketemu ning kelompok sing kafir pas dudu mongko tetep sira tetep wani menghadapi berani menghadapi li kita ing krono merangi kufar wala tan haji mulang ojo bubaran sira kabeh wa turulan ing sira kabeh Allah kafiran lan Utu'uhu tegese donga sira kabeh Allah binasri lan jaluk pertolongan. La alakum menawa-menawa supaya sira kabeh. Wae la ala Quran niku kadang dia maknani menawa, kadang maknani supaya agar lalakum agar lalakum supaya sira kabeh. Menawa sira kabeh itu likuna iku bejo sira kabeh, tapi sunat bejo sira kabeh. Wati ulang to atau sira kabeh Allah ing apa wa rasulullah lan utusane Allah wala tanah ulang aja TikTok sira kabeh tak taliku dhewe TikTok sira kabeh gimana dalam urusan bina kang terjadi antarane sira kabeh kowe nak TikTok terus fatak syalu monggo dadi runtuh dadi apa cemen terlani dadi jerat sira kabeh tak sebagai dadi jerat sira kabeh wa tadakalan dadi ilang apa hukum apa kekuatan sira kabeh cara tak iki cemen dadi napa rapuh Wata dagalan jadi ilang wari hukum kekuatan sira kabeh kuat hukum teksi kekuatan sira kabeh wa daulat hukum lan kedaulatan sira kabeh wasbiru lan sabar sira kabeh inna wa satuna wa ma'asabirin iku sertane wong-wong sing sabar kabeh Allah ma'asabirin binnasri kelawan nulungi wal auni lan tegese ngekeki pertolongan wala ta'ala